Chayaykamun Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq. Ama suwa mallulla maqilla mataqllatanchikpa awqankichik wawqillaykuna pallaykuna kaq yachaykaramunchikña rimariyninchik nisqan programallanchikwan kunan 13 agosto killa, agosto killapas wawqillaykuna pallaykuna ña agosto killapas qawanchikpiña chaynaqa riki chaynaqa más bien ya wawqillaykuna pallaykuna puntan purisunchik paratam suyaykuchkanchik paratam suyaykuchkanchik parakachamuchkan pero yanqa raspa raspallata chaykunamanta kunan rimarisunchik wawqillaykuna panichallaykuna horanchik 8:08 de la noche. Compartiykuy me gusta nisqan churay wawqikuna panikuna mana chayqa riki mana kay programanchik mana puririnqachu redes socialesnintam cortaruwasunchik más bien qamkuna churaychik compartir nisqanta me gusta chaykuna churamuychik hinaptinmi kay programanchik puririn qamkunarayku wawqillaykuna pallaykuna qamkunarayku kay programallanchik chayaykiman llaqta chayaykiman chayaykamun chiqap willakuykunata qipirikuykuspari. Chayna riki, a ver, taytan sutinpi rimakuykullay punta qallariypi riki awqa qamuchkanki candidato al centro poblado o consejo menor ya qayakamunayku 999 10 12 29 chaypi yanapachkasaykiku plan de gobiernoykipi capacitaciones, talleres, etcétera, etcétera, según leyman hina riki wawqillaykuna panichallaykuna leyman hina. Chaynaqa chaynaqa ya qamkunaya qamkunaya riki qayakaykamuychik kay celularman riki yapataqa 99 9 10 12 29. Chaynata riki wawqillaykuna pallaykuna justo kay punchawkuna lastaykamun paraykamun urqunchikkunapas ruraqllataña pachakuykun afectachkanñataq wawqillaykuna pallaykuna puriqkunata transportistakunata principalmente y uywaqkunatapas ña riki kay semana kay parachaykamusqanwan lastakuna tiyaykaramun ruraqllaña urqunchikkuna mikuy kanchu alpakachakuna torochakuna vacachakuna ovejachakuna paquchakuna wañukuchkan carreteranchikñataq bloqueado aqaychkan riki kay lastam kay sector Vía Los Libertadores kay zona Ritipata Paras kay Rasuilca chaykuna lliw wawqi aunque Rasuilcaqa riki kay Huantalawmi pero chaykunapas wak Huantalawman rinakunapas igual wawqillaykuna pallaykuna pero kay Vía Los Libertadormanta rimasunchik masta ya kay altura Ritipata kay Paras Cangallo chaymi kachkan kay urqu qispimunanchik chayta Municipalidad Distrital de Paras llamkaykullan kay kay maquinaria taxa maquinariallata churaykamusqa más bien kaypi qhawaykusunchik kay kaypi personal llamkaykullachkan limpiaykullachkan vía principal kay Vía Los Libertadores ninchikta llumpaytami kayna patanakurusqa ñanman hinata kaqay kayna suta limpiallachkan. wawqillaykuna pallaykuna municipio. Pero maypitaq chay transporte, maypitaq wawqillaykuna pallaykuna Provías Nacional paykunapa makinpim kaypi ña hatun ñanninchikkunaqa ninkutaq no hay kanchu wawqillaykuna pallaykuna kanchu kaypi más maquinariawan gracias a la municipalidad de Paras, Vía Los Libertadores riki allichaykuchkanku rakta raktaymi kakusqa kay maquinaria limpiachkan raktaspa yaqa ruedan tapaykuy wawqillaykuna pallaykuna qawarisqanchikmi hina. A ver kaypi hukpas foto kachkan kaynata maquinaria limpiaykullachkan municipio Parasman publicidad ruraykullachkan chayna llamkaqkunataqa siempre riki allinmi nichkanchik wawqillaykuna pallaykuna mana llamkaqkunallantam siempre qaqchaykuchkanchiktaq riki kaypi maquinaria limpiachkan raktay raktaytami wawqillaykuna pallaykuna lliw carreteranchikkunapas pachakurusqa lastakuna wichimusqanwan kaypipas ya ves ahí está maquinaria taksalla taksampalla maquinariata mandaykulla may chay Provías paykunami llamkananku wawqillaykuna pallaykuna más bien llamkaykuchika limpiaykun pero mana chayllachu nichkaykichik kay uywachakunapas wawqillaykuna pallaykuna uywachakunchik kay Oronjoy lawman porque kay parawan kay lastaqa kay alto urqunchikkunata lliw wawqillaykuna pallaykuna manaya kay Vía Los Libertadores kay qispimunllachu sino todo Cordillera de los Andes maymi parasqanta lliw lastarun lliw runtupacha uywachakuna wañukun wawqillaykuna pallaykuna vacachapas ovejachapas kaypi ovejacha kaypiñataq vacacha vacachachusmi kaypas wañukun wawqillaykuna pallaykuna porque wak chunki Oronjoy nisqanta riki kay granizada chayñataq kay lasta raktay raktayta chayarun yarqaymanta wañukullanku chirimanta wawqillaykuna pallaykuna cobertizopas kanchu. Chaynallataq riki kay distrito de Faique, Cachanque nisqan lawtapas kaynata wawqillaykuna pallaykuna pukurullasqa. A ver churaykusunchik más bien videota imaynas chay wayra purispaqa ari rikunchikmi rikunchikmi andino runam kanchik pero kay videopi qawaykusunchik. Kaynata pukukaykamun hinaspa calaminata aparamuspan kay mutuyuqtapas wawqillaykuna pallaykuna calamina kaqaya yaqa apachkanmanpas hina umanman churarun wawqillaykuna kunallan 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 kaqaya calamina qispiykamun ahí está una calamina chukurachin mutuyuqta wawqillaykuna pallaykuna kay calamina huknin mutuyuqñataq ayqikun manchakuymanta kaymi pasakurun kay distritos de Fanque, Faique y Cachanque. Mamallay mama maytaq chayqa nichkankichikpas. Kaymi wawqillaykuna pallaykuna kay norte law Huancabamba wak Piura lawpi chay pasakun wawqillaykuna pallaykuna. Piurapim kay wayra riki pukurullasqa hinaspa wasikunatapas halaturusqa kayqa narik mana costalawchu kay urqulaw kay urqukuna sutilla sachachakuna wirchakuna sutilla wawqillaykuna pallaykuna aunque waka napiqa waka Piura lawpiqa yaqa nañamika tropical nisqaña wawqillaykuna pallaykuna Huancabamba Piura chaypim kay pasakurullan wayra pukurusqa. Chayñataq kay pachakuyupas, pachakuyupas kaykunamanta rimachaykusunchik apurawllam wawqillaykuna panillaykuna. Chisi tutataq pachakuyu pasakurusqa kay Atlántico Sur nisqanpi, ay kay tupanakuq kachkan kay continente sudamericano chaynallataq kay continente antártico, chay chupachapi chay cruzanakusqanpim pachakuyu pasakurun riki kunan kay achikyay pachapi wawqillaykuna pallaykuna qayna punchaw qayna punchawmi qayna punchaw riki pasarukusqa wawqillaykuna pallaykuna kay Océano Atlántico Sur a 126 kilómetros 80, no, 78 millas Georgia del Sur nisqanpi kay Isla Sandwich del Sur nisqan wawqillaykuna pallaykuna qayna punchaw riki hora 9:47 de la mañana nisqanta kay pachakuyu taspirullasqa. Kay noticias internacionalesman pertenecen, pero kay frescullata riki frescullata willanakuchkanchik wawqichakuna panichakuna kay kaynatama kay pachakuyupas lliw taspimuchkan todo llapan kay Cinturón del Fuego, el Pacífico nisqa kaypim tupanakuchkan Océano Pacífico, Océano Atlántico wawqillaykuna pallaykuna. Kay lawmanmi, a ver, kay foto churaykusunchik, kay lawmanmi kay natawan ya churaykusunchik, ahora sí, kay lawmanmi Atlántico, kay letrero kasqa, kaymi continente sudamericano, kay lawmanñataqmi Pacífico, Océano Pacífico. Kayñataqmi kay ruyaqchata qawachkanchik, chayñataqmi continente ártico mas urayman kachkan hatun isla wawqillaykuna pallaykuna. Kamas kay tupanakuqpi kaypim kachkan chay placa continental, chay placa Nazca nisqan riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaypim kay pachakuyu pasarullan 6 grados como lamar quchapi mana imapas sasachakuy kanchu, solamente chayman challwaq riqkunata, turismo ruraqkunata, chaynin cruzaqkunatacha tumpata riki lamar qucha taspirichispan riki mancharichirqa wawqillaykuna pallaykuna. Chayñataq sismutaq pasakurun kay Honduras, Salvador, Nicaragua nisqan kimsanta wawqillaykuna pallaykuna, kaq kaypi qawachkanchik kay lamar qucha ukupi, chaypipas 5.5 grados chisi wawqillaykuna pallaykuna. Centroamericatam faltachkan nichkarqan chayta Centroamérica wawqillaykuna pallaykuna taspisqa rikurirun. Centroamérica, entonces faltachkan Ecuador, Perú llaña, faltachkan Ecuador, Perú, Estados Unidos, Estados Unidos, Canadá, chaynataq Alaska chay faltachkantaq, porque ña Chiletaq pasarunña, llapachantachu pasanqa imaynacha, ña Chile pasasqaña, ña Colombia, ña Venezuela, kay placa, kay cinturón del fuego del Pacífico, placa Nazca chay pi kaqkunatam qhawarichkanchik. Cinturón Fuego Pacífico qariki kay Océano Pacífico chay muyuriqpi llaqtakuna ña pasaron ña nichkaranchik qayna punchaw Japonpi, aka lliw kay chay Océano Pacífico tupaq wak Asia law chay islakunam ña pasaron qayninpalla pasaron Colombiapi. Centroamérica faltan nichkarqanchik kunan Centroaméricapi pasaron. Así que faltaría Ecuador, Perú, Estados Unidos, Canadá, Alaska, aunque Alaska Estados Unidosman pertenecen, pero kananpunima pachakuy wakunapi. Qawan qawanlla kananchik ña nichkankuña Limapi cualquier momento 8.8, aunque wakin nichkanku quizá tumpa menospis karunqa 7 grados. Ojalá, ojalá tumpalla kanman pasaspaqa. Chaynata wawqillaykuna pallaykuna riki kaymanta lluqsirispa kay gobierno declaraykun estado de emergencia nisqanta 16 regionkunata por fenómenos del Niño nisqan chaynallataq kay para mana kasqanrayku. Mana para kanchu, para ripukusqanmanta total paramunchu wawqillaykuna pallaykuna. Kaypi ña listasqaña kachkan mayqin llaqtakunas beneficiakuchkan kay decretowan wawqillaykuna pallaykuna ña listasunchik chay regionkuna ukupitaqsi kachkan riki 607 distritos wawqillaykuna pallaykuna. 607 distritos y chay ukupitaq kachkan riki provincianchikkuna. Kay kay decreto supremo wawqillaykuna pallaykuna kay Yachasqanchik hina kay fenómeno El Niño riki kay déficit hídrico nisqawan kay 2026-2027 porque kay noviembremanta qallarinqa, noviembre, diciembre, enero, febrero, marzo kamamiki. Chaymi 2026-2027 chaynampi estado de emergenciami yaykuykunña churaykamunña gobierno llapa autoridadninchikkuna llamkayman churakunankupaq, pero autoridadninchikkuna manama llamkayman churakuchkankuchu, chaqay presupuestotapas ni gastayta atichkankuchu wawqillaykuna pallaykuna. Kay tayta Balcazarmiki yapaykamurqa qullqichata riki llapa municipiokunaman, may chay qullqita atichkankuchu gastayta wawqillaykuna pallaykuna. Kay kachkanña riki kay kunan punchaw lluqsiykamun kay decreto supremo 13 de agosto, kay decreto supremo número 116 2026 PCM. Chay riki lluqsiykamun kay diario oficial El Peruano nisqanpi wawqillaykuna pallaykuna. Y según kay decretopa rimarisqanman hina kaypi llamkaykunanku riki primeramente gobierno regional, provincia, distritos chaynataq riki coordinaykunankutaq agricultura y chay wakiq sectorkunawan, educación chay wakiq sectorkunawan riki wawqillaykuna pallaykuna. A ver, may regionkunas chay decreto supremo ukumi kachkan porque regionninchikkunaqa o departamentokunaqa riki 25mi. Pero kaypiqa niwachkanchik 16llata. A ver, chay 16taya ñawinchasunchik. Apurímac, Arequipa, Ayacucho, Cusco, Huancavelica, Huánuco, Junín, La Libertad, Loreto, Madre de Dios, Moquegua, Pasco, Puno, San Martín, Tacna, Ucayali, wawqillaykuna pallaykuna chay zonakunas evaluacionman chay yaykuykun hinaspa yaykuykun kay decreto supremoman. Hinaspa nichkan kay pereke gobiernos regionales y municipales paykuna llamkayman churakunanku. Kay decreto supremos valenqa 60 punchaw, iskay killa, iskay killa. Entonces, kunan agostomanta qallaykus, agosto a septiembre hasta octubre llamkayman churakunanku. Y pikunam kaypi riki principalmente responsable wawqillaykuna pallaykuna Instituto Nacional Defensa Civil. Paykunawansi autoridadninchikkuna coordinaykuna, ari defensa civil kachkanmi, defensa civil distrital, defensa civil provincial, regional, pero kachkantaq riki nacional. Entonces paykunawan lliw coordinaykunanku wawqillaykuna pallaykuna. Chaypitaq participanan Ministerio de Salud, Ministerio de Educación, Ministerio de Desarrollo Agrario y Riego, Ministerio de Vivienda, Construcción, Saneamiento y Ministerio de Producción. Anchaypitaq yanapakuna Ministerio de Desarrollo e Inclusión Social. Y finalmente Ministerio del Interior y Defensa. Paykunapas yanapakunanku wawqillaykuna pallaykuna kay decreto supremota cumplichispanku. Y chaypaq ya alcaldinchikkuna llamkaykuchun wawqillaykuna pallaykuna tema de defensas ribereñas, riki sichum nishu para kaptinqa, pero kaypi nichkan déficit hídrico, déficit hídrico kaptinqa riki manam para kanqachu nichkan. Entonces imakunataya chaypaq paykuna ruraykunanku wawqillaykuna pallaykuna, ya chaypi riki seguramente kachkan lineamientos wawqillaykuna pallaykuna mana para kaptinqa imaynata imaynata maymanta yakuta astamunapas kanman, chay yakukuna quchakunatachik sumaq direccionana, algo tiene que hacerse, pero ña chay decreto supremo kachkanña wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq riki chaynallataq Danapas hamukuchkan, mama Dana, Danamanta rimanchik siempre, kay Dana rimay rikuy-ramun wawqillaykuna pallaykuna, imataq chay Dana nirqanchikña, ari chay Dana riki kay clima lokuyakuynin, chaytam chay Dana ninku. Bueno, en realidad riki kay sutinqa depresión aislada de niveles altos nisqanmi. Imataq chayqa? Bueno, simplemente rimaychata churaykamunku riki wawqillaykuna pallaykuna. Pero kunanqa kachkan Dana Aníbal, Aníbalwansi mana animalchu, Aníbal. Kunanqa Dana Aníbal chay hamuchkan. Mamallay, mama, chaysi riki, chay Dana Aníbalqa kayna llumpayta kayna qunqayllata lokuyachakuynin, chay Danaqa riki iskay kimsa punchawlla o semana hinallam duran, manam riki nishutachu. Ya, mientras kay fenómenoñataqmi killantin hasta watantinkunapas. Chay niño costeropas igual, es un periodo estacional. Chayna fenómeno niñapas igual. Pero kay danañataqmi qunqaychallata kay lukuyakuynin, kay wayrakuna, runtu parakuna, chikchikuna, lastakuna, chaykunas hawanchikpi kachkan wawqillaykuna pallaykuna. Puyukunas masta muyurimunqa, parakunas masta muyurimunqa, kay costa lawpi, kay Andes centro y sur, Andes centro y sur, wawqillaykuna pallaykuna beneficiakusunchik. Qué bueno kay decreto supremo lluqsiykaramun, entonces parakuna kanqa y chay parakuna kallaykunapas kanman o huchachinapas kanman, no sé, pero mana riki facillachu chay huchakuna ruray, siempre chaypas necesita tiempo, personal, especialistas, aunque autoridadninchikkuna kay Huamangapi ruwachkarqaku chay yaku tarpuyta huchakuna ruray, chay altun lawkunapi, arinmi chay trabajokuna wawqillaykuna pallaykuna, chay trabajokunata rurananku, pero kay emergenciawanqa manay chay trabajokuna ruraychu. Sino kaypiqa riki kay clima hamusqanman hina autoridadninchikkuna preparanan riki wawqillaykuna pallaykuna llaqtanchikkunata chaynapi mana sufrimiento kananpaq riki wawqichallay panchallay. Así que se viene Dana Aníbal, iskaynin Dana Aníbal. Haykapis más afectación kanqa kay 16 al 18 de agosto, kunan kachkanchik 13 llapiraq. Domingomanta, domingomanta, kay domingomanta kay Dana qallakaykamunqa más fuerte wawqillaykuna pallaykuna bombollo mama manchachikuy hamukuchkan kay piuratapas chaqaya wayra lliw pukurullasqa wawqillay calaminakunatapas lliw aparusqa. Entonces, ahí está, se viene Dana Aníbal. Simplemente ñuqanchikkuna kay willakuy hamusqanman hina preparakunanchik, llaqtanchikkunapi cohetewan suyananchik, chay runtu parakunata, chikchi parakunata, chayllachu kawsayninchikkuna quizá manaraq huqarisqa kachkan, panqakunapas manaraq sumaq arkusqa o sumaq chay llapa naman chay llapa churanaman manaraqpas apasqachu kachkan chaykunata. Waqaychaykuna, cobertizokunapas quizá kanpas, chaykunatas allichaykuna, uywanchikkuna chaypi riki qunichapi kanankupaq, protegesqa kanankupaq. Mas rimari wawqillaykuna pallaykuna siguisunchik, siguisunchik porque masmi rimananchik kachkan. Chaynallataq kay gobiernos unanchaykunña riki kay principalmente kay norte lawpaq Comisión del Fenómeno del Niño nisqanta, gobierno qhispiykachichkan huk comisionta, chay comisión se wawqillaykuna pallaykuna 569 chaynakunata riki qhawaykuchkanqa, chaynallataq kachkan ñiki marcasqaña 1900 puntos críticos nisqan. Marcasqaña kachkan. Chaykunatas qhawarichkanqa kay comisión wawqillaykuna pallaykuna. Chaytas umalliykuchkan kay ministro Marco Vinelli. Hinaspataq riki llamkaykunqataq riki huk ministrokunawanpas tupanakuykuspa autoridad de INDECI, Defensa Civil, chaymanta ANA nisqan pay anakunawanpas porque ANA riki kay yakuwan waqaychakun paykunapa makinpi. Entonces kay estado de emergencia chayta qhawarinanku desde comisión especial para enfrentar fenómeno del niño nisqan ukumanta pacha riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq Limapi, Limapiqa manaña danañachu, manaña un fenómeno del niñoñachu, astawanqa es un fenómeno del colapso de desagüe. Manacha fenómeno ñuqallam chaynamanta nimuchkani, pero desagües wawqillaykuna pallaykuna kay Limapi kay Villa El Salvador nisqanpi tuqyaron, hinaspas yaku yaykurun wasikunaman wawqillaykuna pallaykuna kunan kay achillay pachapi 13 de agosto kay sector 1 Villa El Salvador nisqanpi riki rikurirusqaku huchapi imaynam kayqa hucharamunqa pararamunchum chay chaymantachum lluqlla chay waykuñachum nispa sumaq hawaykuptinkuqa mana hacha yaku kasqa wawqillaykuna asnarikuchkan hacha yaku desagüe riki tuqyarullan hinaspa como Limaqa pukru pukru mana kay Ayacucho hina waqtachu mana kanchu riki kayna yakukuna purinan chay pukrukunapi hucharukun wawqillaykuna pallaykuna nichkantaq paracharasqas Limata tumpachata para parachas kasqa. Incluso ninku chay callekunapis botastaña rantiykusqaku hinaspa chay botaskunawan churakuykuspañas purisqakupas wawqillaykuna pallaykuna wasikunas riki lliw yakupa yaykusqan riki inundasqa rikurirun, chayñataq chay wasi ukupi kaq mesachankuna, sillachankuna, llapa muebles, enseres, veredas, chaykunapas wawqillaykuna pallaykuna chay autoridadkunata riki wakpiqa qayarichkanku autoridades de Villa El Salvador y principalmente riki wakpi kachkan Sedapal nisqanchu chay yaku qhawaqya riki chaytaqa qayarichkanku paykunapa makinpi kaq paykuna de una vez kay solucionaykunan riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq chaynallataq riki kay estado de emergenciamantaq yaykuykun 17 distritos de Huancavelica y Junín. Huancavelica Junín yachasqanchik hina qayninpa riki nishuta pachakuyu pasakuykurqa 5.2 chaynataq hataykurqa 5 grados hinaspa hinalla taspichkan riki wawqillaykuna pallaykuna chaynapis kay pachakuyupa pasasqankunata 17 distritos de Huancavelica y Junín chayta riki kay gobierno churaykaramun estado de emergenciaman kay decreto supremo 115-2026 PCM nisqanwan chay decretopas 60 punchaw funcionanqa chaypitaq igual gobiernos locales, regionales, chaynataq riki autoridades como del Instituto Nacional de Defensa Civil y ministerios llamkaykunanku wawqillaykuna pallaykuna llaqtata yanapaykuspa llaqta nichkan abandonasqa kachkaniku manam kanchu ni allin colchonllapas, allin frazadallapas, wasiykupi kaqpas riki wasiykupi quni puñukuq kaniku manan kanchu karpakunapi chirimi yaykuykaramun hinaspa chiripi puñullachkaniku warmakuna afectasqa, machu payachakuna afectasqa nispam rimarikuchkanku. Entonces chaykunata riki kay 17 distritokunapi chay pachakuyupa haypasqankunapi llamkaykunanku wawqillaykuna panichallaykuna. Mari, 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 chaynataq kay bloqueos chaymanta rimarisunchik kay alza de combustible hinallam kay Ucayalipi wawqillaykuna pallaykuna hinallam kay Ucayalipi kachkan kay sasachakuy ya kimsa punchaw kunan tawa punchawña wawqillaykuna pallaykuna chayñataq riki Frente de Defensa denunciachkan kay gobiernota wawqillaykuna pallaykuna hinaspa niykaramun kachkanmi qanchis terna ñas riqsirunkuña. A veces siempre organizacionkunapiqa riqsisqalla kanchik. Qanchis ternas kachkan paykunas wawqillaykuna pallaykuna protestaq tukuspalla protestaqkunaman kuskanchakuykuspa chay violencia nisqanta rurachkanku. Ya, hinaspa denunciachkanku al general, al secretario, o sea, denunciachkanku gobiernota nisunchik, gobiernota riki, chaypi gobiernopa mandasqan chay Ministerio Interior autoridadkuna chaykunata riki denunciachkanku wawqillaykuna pallaykuna porque terna mayqinman pertenece policiamanmiki, así paykuna denunciachkanku. Pim kay denunciata churaykuchkan, kay denunciatam churaykuchkan riki kay Frente Defensamanta pacha kay Wiraqocha secretario general. Hinaspam nichkan chay ternakunata hapillaqa hapirusaqku panyarusaqkum manaña riqsikunankamam nispa amenazachkanku. Infiltrados kachkanku wawqillaykuna pallaykuna kay marchapi paykunas chay chaqwakunata policiakunawan enfrentachichkanku a propósito riku chay protestaqkunaqa violento kayna wakna nispa tumpanankupaq rikaw. Entonces chay nichkanku hapillaqa hapirusaqku chay ternata manas ni policiamanpas entreganqakuchu. Mistirimaypi nichkan le vamos a dar su merecido. Imaynantaq chayqa? Alli allintam panyarusaqku mana ni sutinpas yuyakunankama ninan wawqillaykuna pallaykuna se le dice, eso se dice pues en español, ¿no? Vamos a darle su merecido, amenazachkanku wawqillaykuna panichallaykuna. Mientras kay alza de combustiblemanta imanintaq ña riki mama Keikota tapunkuña llapa prensa limeña mermelina mama Dina, mama Dina nichkan mama Keiko imanintaq Dinawanraq kachkanchik mama Keiko imanintaq mama Keiko tumpachkan Medio Orientepi chay guerrapa huchanmi chay alza de combustible mana wawqillayku kaytaqa llullakuchkanmi kay gobierno llullakuchkanmi. Porque si bien es cierto hinallam chay guerra kachkan mana tukuchkanchu, pero kaypiqa riki wawqillaykuna pallaykuna hinallam combustibleqa bajasqa kachkan. Si bien es cierto, por fechas, por periodos, subirqa 100, 120, hasta 200 dólares por barril, Porque precio normalqa 65, 75 según riki markanman hina o según, porque petroleopas mana riki chay parejochallachu, wakinqami yaku, wakinqami pipu, wakinqami api hina wawqillaykuna, wakinqa más, wakinqa más wawqillaykuna palaykuna tikay tikaycharqa imaynam api tikay tikaycha chaynam chay petróleo riki wawqillaykuna palaykuna. Entonces chayman hina precio mínimo 65 o hasta 75 riki petróleo por barril, según maymanta hurqusqankumanpas hina, si es petróleo venezolano, estadounidense, Medio Oriente, ruso, no sé, mayqin petróleo kasqa, incluso Perupapas kachkanmi petróleonqa riki kay Amazonaspi, Loretopi, ya. Entonces, mana llumpay wicharisqachu kachkan kay petróleo wawqillaykuna pallaykuna, mana wicharisqachu kachkan, pero kay gobierno Keiko nichkan mana muchayuqa chay guerramiki nispa guerraman tumpachkan, engañawachkanchik wawqillaykuna panichallaykuna. Chaqay manaraq guerra kachkaptin riki karqa riki baratolla wawqillaykuna pallaykuna, chaqay listakunata riki redes socialeskunapi tarinkichik. Chay tayta Castillopa tiemponpi, kay mama Boluarte tiemponpi, acaso chaypi nisyutachu subirqa, guerraqa riki kunan watallam, kunan watallam wawqillaykuna pallaykuna. Así que ni chayman tumpanapaqpas, A ver, haykataq cuestakuchkan, cuánto cuesta petróleo por barril? Kunan tapuykusunchik, haykataq kachkan, por ejemplo, kunan precio del petróleo está 87 dólares, no wawqillaykuna palaykuna. Barril de petróleo está 87, 10 dólares más nomás, chaqay precio normalqa 60, 65 a 75, chaynami variante de precio. Pero kunan kachkan chay 65 pa cuestanan a 81 dólares. Y chay 70, 70 o 75 pa cuestananñataq kachkan 87 dólares. ¿Ah? Entonces, chaymi chay precio wawqillaykuna pallaykuna manam llumpay wicharisqachu, pero kay precio de combustible llumpay disparakuna, porque los petróleos quieren ganar wawqillaykuna pallaykuna. ¿Ah? Quieren ganar, ganayta munachkanku. ¿Ah? Hinaspa riki kunan kay mama Keiko tumpachkan manam chay guerramiki, guerra Medio Orientemi chaymiki subikurun llapa imapas nispa wawqillay, manam chay guerrachu. ¿Ah? Manataqmi kay Peruta harkakuwanchiktaqchu ni Chinapas, ni Rusiapas, ni Iranpas, a pesar que somos aliados de Estados Unidos, pero manam imaninchikchu, haykaninchikchu, pero manataqmi kanchu kay Perú riki chay buque cisterna, chay buque cisternantapas chay Alberto Fujimori rantikururqa, mana chaywan apamuchkaswan kara riki waklawmanta petróleo baratota riki. Guerra de Medio Oriente chayqa, así que peruanokuna aguantaychik, aguantaychik nispa niykaramun wawqillaykuna pallaykuna. Solamente kay kay punchawcha parlariykuspa riki bajaykachichkasun nispa, pero imaynanpi porque ña riki llaqtakuna hatarikaramunña wawqillay, y más hatarikamuchkan, más llaqtakuna hatarikamuchkan wawqillaykuna panichallaykuna, Ucayali sigue bloqueo. Primero bloqueo karqa llaqta ukullapiraq. Llaqta ukullapiraq. Kunanqa lluqsirunku wawqillaykuna pallaykuna chay hatun carreteramanñas mas karukunapiñas chay bloqueota ruwachkanku kay carreterakunata kay kay llapa qirukunatam chakaykarisqaku. Ucayalipi bloqueo llaqtallapiraq karqa, llaqta yaykuna, chay callikuna, chaykunallaraq karqa, kunanqa carretera principalmanñas lluqsirunku. Chaynañataq kay bloqueo Panamericana Sur igual. Panamericana Sur kay Icalaupipas chaqaya provincia Nazca o altura kilómetro 462 de Panamericana Sur chaypi kachkan bloqueo wawqillaykuna pallaykuna chaypipas ni willanakuchkan transportekuna hay bloqueos, tomar sus precauciones. Así que kay Nazcapi mana kachkanchu pase, también hay bloqueo por alza de combustible. Chayñataq Trujillo, Trujillo igual, mientras kay Icatara qhawaykusunchik, Icamanta kachkan kay videonchik wawqillaykuna pallaykuna. Icatara qhawaykusunchik, a ver imaynas kachkan kay riki churaykamunku hay videokunata qawarinanchikpaq. Aquí chay musicata apagaykusunchik porque es música copyright niykawasunmiki. Ahí está. Ahí está. Ahí está. No hay acceso por Panamericana Sur. Carrokuna kayna sayakuchkan. Carrokuna kayna sayakuchkan. Tomar sus precauciones. Nispa wawqillaykuna pallaykuna. Chaynallataq Trujillo, Trujillopas yaykuyku wawqillayku, así que subikuchkan kay na kay protestakuna masta mirakuchkan nisunchik, masta mirakuchkan kay protestakuna, ahí está Trujillo wawqillaykuna pallaykuna. Ahí también, paro en Arequipa, paro en Trujillo, paro en Ucayali, paro en Tacna. Aunque Arequipapiqa kunan wawqillaykuna pallaykuna samachaykunkus, Arequipas yaykuykuchkan fiestanman, rayminman, ya. Hinaptinsi transportistakuna niykurun fiesta ama riki sasachakuy kananpaq, ama problema kananpaq, mejor ya sayachaykusunchik, vamos a dar amnistía. Fiesta pasarunqa hinaptinñach kalla qallaykuna kanqa mana solución kaptinqa nichkanku. Fiesta pasananta suyachaykunqaku wawqillaykuna pallaykuna. Chaypaq riki transportistakuna nin, bueno, chay paroykuta dejaykusaqku. Ruwanchikkuna apakachani hinaspapas ya paykunapas aprovechayta munaykuchkankutaqa ya riki transportistanchikkuna kay fiesta fiestapi mas riki runa purin mas qullqichakunku riki aw hasta mas tutakamaraq llamkankupas. Pero mana chayllachu Ayacucho también está ya wawqillaykuna pallaykuna Ayacuchopipas igual Ayacuchomanta kunan kay Ayacuchonchikmantañataq reporte ah viene también alza de combustible wawqillaykuna pallaykuna. Ayacuchomanta mana rimarqanchikraqchu, ari rimarunchikña wakiq suyukunamanta, wakiq regionkuna ninchik, chaykunamanta rimarunchik, Limamantapas qayna punchaw rimarqanchik. Ahora, ahora pues se viene Ayacucho wawqillaykuna pallaykuna. Kay Ayacuchopipas igual combustiblenchik subikuchkan, ña kaypipas riki qallaykunqaña cualquier momento paro, pia pia ruwaykunqa frente defensachu o transportistakunachu pia, pero ña kay Ayacuchomantapas reportekuna kachkanña ya está, alza de combustible en Ayacucho. Gremios de transporte analizan paro hinaspa chay sumakuykunqaku chay paro nacional nisqanman nichkanku wawqillaykuna pallaykuna kay Ayacuchomanta. Así que cualquier momento, cualquier rato puede haber paro Ayacucho, así que preparakuykunanchik wawqillaykuna pallaykuna qunqaytataq riki paro harkarusullankichikman purichakunaykichikta, llamkakunaykichikta o imapas imapas principal ruwanaykichik mejor avanzaykuchkaychik, sino cualquier momento se viene paro con bloqueos vía los libertadores wawqillaykuna pallaykuna. Ña transportistakuna nichkankuña si gobierno Fujimori mana solucionanqachu porque wakiq suyukunapi ña kachkanña paro paykuna qawachikuchkankuña pero mana kasunqachu paykunata aptinqa bueno ñuqaykupas ñuqaykupas riki sumaykuchkasaqku chay paroman nichkanku. Kay Ayacuchopis ña subirunña 4 soles, 4 soles, qué raro, mama Keiko yaykurun hinaptin subikuykun, chaymi nichkarqanchik, porque kay ministrokunamiki, mama Keiko ministronkunamiki incluso sutincharqanchik sutin sutin ministrokunata. Tenemos ministros empresarios. Pero chay empresariokunam paykunapaq riki gobiernanqa porque deuda kakuchkan riki kimsa campaña wawqillaykuna pallaykuna chay deuda pagaypi mama Keiko kakuchkan. Llapa empresariokunamiki financiarqa kay mama Keikota paykuna riki chay qullqinta recuperanqaku. Y chay recuperanankukama riki mama Keikopas mana imatapas nichkanraqchu, solamente tumpachkan chay guerramiki huchayuq chaymanta parlachaykusaqku hinaspa chay solucionaykusaqku nispa. Mana imaynanpitaq mana inmediatachu actuan. Así que wawqillaykuna kay guerraqa riki kay eneromantaraqmi hamuchkan. Eneromanta riki hamuchkan chay nawan riki aunque chayqa nawanraq Venezuelawanraq chaymantaq kay abril killamantaqa kay Iranwanña. Balcazar kaptinqa riki siempre subiytaqa subimurqa pero igual bajachaykurqataqmá. Lima, Limapipas paro wawqillaykuna pallaykuna kunan punchaw CGTP y wakiq sectores de construcción wawqillaykuna pallaykuna Limapipas paruykullanku movilización nisqa, aunque Limapiqa movilización nisqallanma manam parokunachu. Pero igual ahí está, vamos a ver. Estamos listos para estar cubriendo de todo lo que va a estar aconteciendo, hermanos. Vamos a estar entrevistando a todos los actores políticos, vamos a estar entrevistando a todas las personas, lógicamente, que se vienen manifestándose en estos precisos momentos también en contra de los derechos laborales. Kaypiqa si bien es cierto, mana riki alza de combustiblemantachu Limapiqa movilizacionqa kachkan, sino defensa de derechos laborales. Yachasqanchik hina mamakiyku riki mañakuyta munachkan riki legislaykunanpaq, o sea, leyta hurqumunanpaq, mana Congresopa autorizasqanta mamakiyku riki leyta ruwakamuyta munachkan hinaspa chaqaya empresariokuna principalmente kay sector laboral nisqanpu trabajopi niykamunña manachu rimarqanchikña kaypi mamakiyku niykaramun, bueno, respetasaqmi derecho laboralista nispa, pero nintaq pipas maypas ripuchakunqa hinaptinqa le vamos a dar su cese voluntario y le vamos a dar su propinita, propinachaykuspanchikmi aviarusunchik wasinman. Ima derechos laborales respeta ima chayqa. Con tal que aviakunankurayku, ripukunankurayku riki chay trabajaqkunata incomodanqaku wawqillaykuna pallaykuna. Y chay despido masivo de trabajadores hamukuchkan kay Perú llaqtanchik. Imapaqtaq chay despido masivo? Despidiruspañataqmi aschalla kaptinñataqmi chaywan riki rantikuytañataq qallakuykunqa, privatización hamukuchkan wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi que Limapi SUTEP chaynallataq riki kay na CGTP y todo el sectorkuna riki movilizacionman kunan punchaw yaykuykullasqaku wawqillaykuna pallaykuna. Hinaspa gobiernota nichkan riki ama, ¿no? Ama ya riki Congreso quychikchu Keikoman chay legislananpaq ama. Legislaytaq legislachun pero qamkunapa autorizasqaykichik y llaqtapa favorninpi. Ama ya riki kay trabajadorkunapa contranpiqa porque arí mama Keiko yaykuruspallam chayta anunciamurqa wawqillaykuna pallaykuna despido voluntario de trabajadores nisqanta. Entonces despido masivo de trabajadores con incentivo. Hinaspa como chayta firmaykachisunki voluntariamente ripuchakuchkani nispa. Incentivaykusunki. En realidad mana voluntariamente ripukunkiqa sino obligasqa wawqillaykuna pallaykuna. Así que si bien ahí está marchas contra marchas Limapi kay marcha riki. Las palomitas de maíz van a poniendo. Bien, chayllata qhawariykusunchik porque avanzasunchik wawqillaykuna pallaykuna mana chayqa masta kaypi demoraswan kara. Se viene más paros, más movilizaciones wawqillaykuna pallaykuna kunanñataq kay yunkamanta rimasunchik. Kay delincuencia wawqillaykuna pallaykuna yunkamanpas chayarunña. Yunkamanpas chayarunña wawqillaykuna pallaykuna. Chaqaya transportistas kay yunkaman riq, kay Braemman riq. Paykunata amenazachkanku hinaspa nichkanku pagaychik pachak solista sapa punchaw. Colaboracionñataqmi 5000 soles inicial. Chay inicialtam pagaykunayki 5000 solista hinaspañataqmi sapa punchaw pachakta pagawanaykiku nispas. Kunan wawqillaykuna pallaykuna extorsión qallakuykun a nivel Ayacucho. Ayacucho, Río Apurímac, N Mantaro, chaymi chay Braemqa llapachanmi. Río Apurímac, N Mantaro, maymantaq kay chay zunakunaman rin, rin kay Ayacuchomanta, rin Huantamanta, kay Huancavelica lawman, Huancayomanta, chaykunamantam kay zunakunaman rin, carretera. Chaqa nichkan paykunatas chay extorsionador obligachkan. Primero, inscribikunaykipaq si quieres seguir trabajando 5000 soles. ¿Ya? 5000 soles pagaykuspaykiñataqmi sapa punchaw. ¿Ah? Deqasaykiku llamkanaykipaq, pero quwanaykiku sapa punchaw pachakta. Haykatataq yunkaman riqkuna ganan wawqillaykuna pallaykuna, llapan ganancianta kitakunqa. ¿Ah? Hinachiki, hinachiki 200ta hinapas ganachkanku, 150 chaynata ganachkanku hinatinqa. Yachachkanku ya hayka ganasqantapas chaychik chayman hina riki extorsionachkanku la mitad riki wawqillaykuna pallaykuna. Nichkantaq sichu mana pagankichikchu hinaptinqa manam carroykichik purinqachu nispa. Ima ninantaq chayqa amenazachkanya chay carrokunata puriqtaqa wawqillaykuna pallaykuna puriqtaqa wañuykachinqaku Limapina. Chay ñanpi riki asalto kanqa ima chiki kanqa wawqillaykuna pallaykuna. Chay amenazas chayan celularninkuman, celularnin transportistakuna celularnintapas conseguinkuchik imaynata chay suwakuna chay conseguiypichik ocupakunku primerotaqa. Hinaspa nichkanku rutakuna ñam dueñoyuqña. Así que chay rutanta puriyta munanku, o sea, chay rutakuna dueñoyuq ninantaqa imanachan chay carreteras ña dueñoyuqña. Kay Quinwan, kay Tambon riq huk ñan, Uchurajaynin riq huk ñan kachkan, y waklaw uraynin pas kachkantaq riki wawqillaykuna pallaykuna, hina kay Huantamanta. Kimsa ñan rin kay yunkaman. Y wak Huancavelica lawmantapas richkantaq riki waklawninta imayninkunay chay ñan rikunpas mana chaytaqa riqsichiyqa justo chaypimiki chay wañuypas karuchkan riki aw. Chayta nichkanchik ya ñanta riki aw seguramente chay extorsionadorkuna riki ya kay ñantam ñuqa cobrasaq qamñataqmi kay ñanta nispachik churanakurunkuña wawqillaykuna. Hinaspa niykunkutaq tienes 24 horas cumplinaykipaq. 5000 soles por empresa. 24 horas, o sea, kunan paqarinchallapaq paganayki nispa wawqillaykuna pallaykuna. Chaytas transportistakuna ña riki partit pasakunkuña Ministerio Público, Policía Nacional, paykunaman, pero imatam paykuna ruranqa wawqillaykuna pallaykuna. Más bien kaypi pim reaccionaramun, reaccionaramun wawqillaykuna pallaykuna los comités de autodefensa, comité de autodefensa icha ronderunchikkuna, a ver kunallan qawaykusun chayta, kaypi paykuna riki, a ver, mamallay mama chinkaru, ya ya ya, manam kay hukninpiqa pasasqachu, sino está imaninmi kay, está ahora sí, ahí está, CAT, Comités de Autodefensa, sí, Comité de Autodefensa, kayna niykaramuchkan wawqillaykuna pallaykuna, aunque kay logonta churakurullan huk medio informativo, pero igual, igual vamos a escuchar un ratito wawqillaykuna pallaykuna, porque llaqtanchikpamiki kay. A ver, uyariykusunchikyá. Hoy, ante la realidad brutal de la inseguridad ciudadana, el Comité de Autodefensa se siente más fortalecido con la reglamentación que el Ministerio de Defensa ya publicó. Delincuentes comunes, personas que se dedican al crimen organizado, tienen las horas contadas. Por el Comité de Autodefensa se va a enfrentar frontalmente. ¡Viva el Comité de Autodefensa! ¡Viva! ¡Viva el Rey! ¡Viva! ¡Viva el Perú! ¡Viva! ¡Vamos, comando! Ahí está, comités de autodefensa, wawqillaykuna, paykuna, paykuna reaccionamuchkanku, paykunaqa respetarachinqachusmi kay rutanchikkunata. Maypiraq chay primer asaltochu, kay transportista wañuchichu, imaya karunqapas, hinaptinqa llaqtakuna reaccionanan riki, wawqillaykuna, pallaykuna. Allinmi, allinmi, llaqtanchikkunapi kachkan ronderonchikkunapas igual chay organizacionkuna ya llamkayman churakullachunku. Mas rimari wawqichaykuna, panchaykuna, Mana apurawllaman avanzachkanchik porque achka sumaq willakuy kachkan. Incluso llaqtanchikmantapas, Vinchu llaqtanchikmanta rimananchik kachkan, pero manaña atisunñachu kunanqa rimayta, más bien wakiqkunata kunan avanzarusunchik riki. Chayñataq wawqillaykuna, pallaykuna, Limapiqa chay extorsionqa chayarunña maestrakunamanpas, amawtakunatapas nichkanchik, amawta, qullqita pagaway, ya hinalla llamkanaykipaq nispa. Yaqa pachak warmakuna, wawqillaykuna, pallaykuna, kaypi afectasqa kachkanku, 3 watachayuq, 5 watachayuqkama, 3, 4, 5 watachayuqkama chay riki inicialpi yachachinku. Paykunatas kunan extorsionadorkuna, wawqillaykuna, pallaykuna nichkanku pagawanaykikum nispa. Tin paykuna nin chaynaqa amaña yachachisaqñachu, vidaymi valenqa, chay qullqimanta trabajomanta aunque sea riki ambulantepis kakusaqchik nispa, manaña yachachiyta munankuñachu. Y tayta mamakunapas kunan llakisqa kachkanku, wawqillaykuna, pallaykuna. Si bien es cierto, policiaman partita pasakunku, pero policiapas imatama ruranqa, wawqillaykuna, pallaykuna. Sigue las extorsiones en Lima. Mama Keiko, Blumbo, Patillo, llapa militar, llapa militarkuna churaykamurqa riki, prensapas alabaku ya militarkuna chaqay Mama Keiko callemanña churaykamun. Inakuna kachkarqa, mensajekuna kachkarqa, ahí está, pues gobierno si reaccionachkan. ¿No? Wawqillaykuna, pallaykuna. Ay, llaki wawqillaykuna, pallaykuna. Bueno, chaynam kachkan extorsión hasta colegiokunamanpas chayarunñam Limapiqa. Aunque kay extorsionmantaqa colegiokunamanta qayna wataraqmi qallaykurqa, colegiokuna, chay promotorkuna extorsionay, pero kunanqa amawtakunataña extorsionachkanku. Mana chay colegiotañachu, mana chay colegiopa dueñontaña, sino amawta, los profesores, wawqillaykuna, pallaykuna. Kay noticias regionales tukunanchikpaq riki paro hamukuchkan, si viene paro nacional de transportistas por extorsionadores. Kay extorsionadormantaña manaña kayqa, kay paroqa mana riki kay alza de combustiblemantachu, sino alza de combustible es otro paro, ya. Pero kunan kay paroqa hamuchkan por culpa de extorsionadores. Kay Ayacuchopipas extorsionadorkuna rikuruña, kay Brayman riqkunata cobrachkankuña. Ña carta chayarunña riki celularninkuman, ya pagaway, tienes 24 horas nispa riki wawqillaykuna, pallaykuna. Noticias nacionales, aunque ña kachkanchik 9 en punto wawqillaykuna, pallaykuna, pero apurawchallama rimaykusunchik. Kay Mama Keiko ña minanchikkunata riki rantikunanpaq qallakuykunña. Kaypi nichkan minerakunatam industrializasunchik nispa. Pero wawqillaykuna, pallaykuna, imaynamá kay empresas mineraskunataqa industrialanqaqa. Industrializaptinqa kaypiñachiki awqatapas imakunatapas ruwaswanchik, refinerías de minerales kakunman, anchaymi chay industrializay wawqillaykuna, pallaykuna. Chay concesiones mineras chayqa riki manam industrializaychu, sino maquinariata churaykuspanku suwakunqaku qurinchikta, cobrenchikta, llapa mineralkunata wawqillaykuna, pallaykuna. Chay allpanchikmanta suwakuspanku llaqtapa qurinta, qullqinta, cobrenta suwakuspam millonario chay qullqisapakuna, chay principalmente chay empresas extranjeras, chay empresas transnacionales nisqan wawqiykuna, paniykuna. Por ejemplo, Cerro Verde, hayka qullqitata wawqillaykuna, pallaykuna chaskikun. Millones wawqillaykuna, pallaykuna. Bueno, en mina por mina mana atisunchu rimayta porque ancha demorasunmi solamente kaypi. Quizás huk punchaw masta kaymanta aclarachkasunchu wawqillaykuna pallaykuna. Pero kay mama Keikowan qallakuykun concesión de minerías. Wakiqa paralizasqa kachkarqa kunan chaykunam qallakuykunqa wawqillaykuna pallaykuna. Porque mama Keiko riki chaywan riki canon minero cobranan raykulla canon minerolla chaywan cobrayta munan. Chay canon minero wawqillaykuna manam impuestochu. Eso es un falso impuesto, ya. Ña rimanchik hayk'atañataq chaymantaqa. Ya chayñataq riki kay suspensión de Junta Nacional Justicia. Colegio de Abogados de Lima wawqillaykuna pallaykuna qallaykurqa kay Junta Nacional Justiciapi llamk'aqkunata paykuna kachkanku afiliasqa Colegio de Abogados Limaman chaypi Delia Espinosa riki a través de comisión investigaykuchkanku paykunata chay mana allin rurasqankumanta. Hinaptin suspendiyta munanku, pero paykuna más apurado karunku, kunan chayta yacharunku. Como kay mama Patricia Benavidesta payqa ejercicio ilegalpim kachkan, suspendisqan payqa, imaynata suspendisqaqa llamkakunqa nispa nichkanku. ¿Ya? Pero paykuna más arte, más arte, paykuna ninku, chaynaqa renunciakusaq nispa, renunciakuykunku wawqillaykuna pallaykuna kay Colegio Abogados Limamanta, ahí mismo presentaronku renunciankuta. Hinaspa paykuna nichkan ñuqaykuqa ñam renunciarunikuña, así que manañam suspendiwanaykikupaq imapaq caso kanñachu, ya estamos ya fuera ya. Más bien paykuna afiliakunqaku riki seguramente Colegio de Abogados de Callao nisqanmanña. Mana suspendichikunankurayku renunciarunku. Pero chaytañataq avalaykun Poder Judicial, Poder Judicial niykurun rikaw. Poder Judicial blindachkan kay Junta Nacionalpi llamk'aqkunata. Poder Judicial niykurun, si bien es cierto, señores Colegio de Abogados, qamkunapa debernikichik chay suspendi, chaykuna ruraynikichik, pero ñamiki paykunaqa renunciakurunña, así que chay rimariyta amaña trataychikñachu. Porque ya manañam paykunaqa gremioykichikñachu, ñamiki renunciakurunña nispa. Chay amparota ahí mismo presentakuykunqa kay Junta Nacional Justicia wawqillaykuna pallaykuna. Maqta corrupto kakunku kay mama Keikowan chayta rato artiykamunku hinaspa hinaspa wawqillaykuna pallaykuna hasta kay castigomantapas sancionmantapas ayqichkanku y amparados con Poder Judicial. Mana chayllachu, mana chayllachu Fernando Rospigliosi kaqay Junta Nacional Justiciata riki utilizachkanku kay leyes de lesa humanidad mana cumpliy munaqkunata a través de Junta Nacional Justicia suspendinankupaq. Kaq Fernando Rospigliosi denunciaykuña kunan kimsa juezta, kimsa juez mana riki kasunchu kay ley de lesa humanidad nisqanta, en aplicación ley de lesa humanidad nisqanta. O sea, chaywanqa riki manam riki kaypi paykunataya procesaychik allin terminopi nichkanchu, sino simplemente chaywan nichkan pampachaykuychik. Chay procesonmanta pampachasqa kachun nispa, pero juezkuna nin manam. Según leyes internacionales chay hinallam siguinan nispa. Rospigliosiqa manañam nañachu, manañam kunanqa wawqillaykuna pallaykuna riki presidente del Congreso ñachu, presidente del Congreso kaspam qharillaña kakurqa. Kaq kaypi pay acusachkan kimsa juezta de la tercera sala penal superior nacional liquidadora transitoria nisqanta. Paykuna riki kay ley 32.107 nisqanta chay prescripción del delito de lesa humanidad nisqanta mana riki rurayman churakuyta munankuchu. Kay antes del 2002 chaypi kaqkunata pampachananpaqmiki. Mayqintaq kay asunto chay riki masacre de Castro Castro. Chay masacre Castro Castro chay riki hinalla proceso richkan wawqillaykuna pallaykuna. Pikunam chay magistradokuna chay riki Junta Nacional Justiciapa makinman chayarun. Miluska Cano López, Otto Vera Pinto, Márquez y Ebert Llerena Lezama. Hinaspa nichkan paykunam falta gravepi kachkan, destituisqa kachunku por no cumplir la ley nispa wawqillaykuna palaykuna. Si bien ya hinalla kay hamukuchkan, achka jueztañam riki kay qarqurullanku, mastaraq qarquchichkanku hinaspa ya paykunapa reemplazonta riki huk apristata, huk fujimoristata churaykunqaku, nispañataq munasqankuta ruwakunqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Rafael López Aliaga. Rafael López Aliagata riki hinalla investigachkanku fiscalía porque autoridades electoralista amenazarqa, manacha elección tiempopi amenazarqa ONPEpi kaqta, chaypiqa Piero Corvetollaraq karqa rikaw, carcelmanmi winanaykichik chay Piero Corvetota nispa. Imatachik kay Aliaga yacharqa riki chay fraudemanta, payta riki karuncharunku, Keikota churarunku, porque entre Keiko y Aliaga ganarunman karqa Aliaga. De hecho, ya ganarunman karqa Aliaga. Entonces JP ñataq fácil gana riki fraudewan wawqillaykuna palaykuna. Entonces Aliagata riki hurqurullanku chaymanta riki karqa proceso. Hinalla chay proceso seguichkan wawqillaykuna pallaykuna. Bueno, puririnqachu imaynaya kay asunto, bueno, kay denunciakunaqa hinaya, chay procesokunaqa hinaya purikun rikaw, pero chay tukupayninta qhawananchik riki. Sancionanqakuchu imaynaya kan chay amenazasqanmanta, manapas sancionanqakuchu. Chaynataq Interpol, Interpolmanta kay willakuy chayamun, Interpol riki manaña Vladimir Cerronta riki qatikachankuñachu, hinaspa ña notificaykunkuña Poder Judicial, Poder Judicial manañam riki payta ñuqayku maskasaqkuñachu, porque pay maskasqa kachkarqa riki a nivel nacional, internacional watasqa kananpaq. Pero yachasqanchik hina wawqillaykuna pallaykuna Tribunal Constitucional kay Cerrontapas riki pampachaykamun, pampachaykamun, hinaptin ña anulakurunña chay procesonkuna, chay maskasqa karqa, incluso campañantapas pakan pakanllam ruwakurqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kunanqa ña riki hawapiña purikuchkan hinaspa nin manam ñuqa pakaku ripurqanichu maytapas kay Perullapim karqa nispa ña rikuramunña, ña prensawanpas parlarunña wawqillaykuna pallaykuna kunan punchaw. Incluso nin Balcazarwan ñuqaqa parlakurqani, normal qayapayarqani, parlarqani, chaychiki pay hikutarqa riki Balcazarta, machuchaqa riki mana ima ruwakuyta atirqachu riki, huk Fujimoripa mandonpi, kay Cerronpa mandonpi riki, manaña mayqintapas kasuyta atirqañachu Balcazarqa, hinaspa uma muyu machuchaq kakurqa riki, pero kaypi ña riki kay tayta Cerrón wawqillaykuna pallaykuna kunanqa libreña purikuchkan, manaña maskasqañachu, manaña qatikachasqañachu. Chaynallataq chaynallataq Colombiaman riki kay mama Keiko mandaykun hayka toneladatam, achka toneladata wawqillaykuna pallaykuna de alimentos, ropa o ayuda humanitaria nisqanta. Qayninpa Juninta rin hinaspañataq mana imatapas apanchu wawqillaykuna, qhala bolsillo chayarun. Qhala bolsillo extranjeromanñataq mandayku. Justo kay Colombia yanapaymanta wawqillaykuna pallaykuna México nin. Como kunanqa Colombiapi kachkan derecha bruta achorada gobierno, manam huk imatapas kunanqa mandasunchikña nispa Venezuelamanmi riki México mandaykamurqataq toneladas, toneladas hinaspataq chay equipo especial brigadistas, rescatistas chaykunatas mandaykurqataq wawqillaykuna pallaykuna. Chaymantam kunan riki rimaychkanchiktaq manam aparqachu, ari chaytaqa ñam rimarqanchikña, pero yapachaykuchkanchik wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq López Aliaga, López Aliaga wawqillaykuna pallaykuna. Ya. Kaypi paykuna nichkan rikaw. O 8 votosmi kachkan kay López Aliagapa, chay Fuerza Popularpi 22, chaywanñataqmi 30, la mitad. Chay la mitad votonchikwan ya lluqsikurusunchik kay Corte Interamericana de Derechos Humanos nisqanmanta nispa nichkan wawqillaykuna pallaykuna. López Aliaga nichkan Keikota votoykiwan votoyta congresopi churaykusunchik hinaspanchik lluqsikurusunchik cortemanta, ñam votonchik haypanña. Más mis 8 votos, más tus 22 votos son la mitad. Más unuchata conseguikusunchik, la mitad más uno, ya tenemos votos suficiente para salirnos del Corte Interamericana nispas umachachkan kay López Aliaga mama Keikota riki wawqillaykuna pallaykuna López Aliagamanta rimaspaqa ari ña qayna punchaw rimarqanchikña trenninsi chay tren chatarransi wawqillaykuna pallaykuna rantisqa kasqa pago millonario chaytaqa rimarqanchik kay programapi. Chaqaya kunan rey rey ministro del Ministerio de Economía Finanzas niykaramun riki qullqiwan rantisqam chayqa manam donacionchu niykaramun laqla 30 wawqillaykuna pallaykuna qullqipa chaninta rantimun rantimunman karqa musuq 30 hinaptin alabasqa kanman rikarqa wawqillaykuna imam laqla 30qa. Pero kunanqa ima nichkantaq kay Aliaga kay Renovación Popularmanta suku leyta ruwaykamunqaku. Serenokuna kachun armayuq hinaspa kay Corte Interamericanamantañataq anchurikusunchik nispa. Chaytaq kunalla rimachkanchik. Pero kayman yapaykamuntaq serenokunas kunan armayuqña kanqa. Chay propuesta kachkan seguramente cualquier momento presentaykunqaku chay proyecto leyta wawqillaykuna pallaykuna kay serenokunapas armayuqña kananpaq manaña chay tira paluyuqllañachu. Porque serenokunapaqa tira paluchallanmiki kan. Pero kunanqa manaña kanqañachu chay tirapalon astawanqa imañam pistola algo. Aunque Limapiqa practicachkarqakuñam chay pistola eléctrica nisqanta. Chay pistola eléctrica riki wawqillaykuna pallaykuna servikun allinta rikaw. Bueno, anki chay cableyuq riki cableyuq hayka metro cableyuq yakakunpas chay Limapi huk alcalde practicachkarqa chayta denunciarunku wawqillaykuna pallaykuna chay practicasqanmanta aunque mana chaymantaqa mas imapas rimay kanñachu porque chaypiqa voluntariamente kaypiqa practicarqani porque chaypiqa qiwiramurqakuña practicaylla practicasqaku hinaptinmi chayta riki noticia lluqhurqurami kay alcaldem runakunata pistola eléctricawan disparachkan nispa ñataqmi qiwiramunku rikaw. Bueno, son propuestas wawqillaykuna pallaykuna qamkuna acuerdochu imayna kankichik bueno mana kaq propuestallaraq ya manaraq ya aprobasqaraqchu pero chay propuestakunatama Aliaga churamuchkan nilla nichkanchu wawqillaykuna pallaykuna. Y ripuchakunanchikpa wawqillaykuna pallaykuna con kay Cámara Diputados pues riki aprobaykamunkuña con 118 votos. Ya se acabó voto o sesión virtual, votos virtuales y sesiones virtuales del Congreso wawqillaykuna pallaykuna. Kay Cámara de Diputados pues 180 votowan kay hayninparqa kunanqa 13piña kachkanchik. Kay martes punchawta aprobaykunku ña chay ley, nirqanchikmi presentachkankum chay leyta presencial kananpaq nispa. Chaytas kunan aprobaykunkuña, son 118 votos de los 130 diputados. Así kunanqa puro presencial kanan sesión, nada de virtual, nada de voto virtual, nada, todo es presencial. Y faltakuqkunataqa faltunkunapaqa imataq kachkan chay partichan faltachkan ya, seguramente alguna sanción faltakuqkunapaq. Descuento kanan, imapas kananmi wawqillaykuna pallaykuna, tiene que haber sanción. Bueno, kaykunam kay willakuy kaq. Yunkamanta wawqillaykuna kunachallan noticia mientras rimananchikkamalla chayaykamun. Yunkapis kay San Miguelpi mana kanchu energía eléctrica tutayakurun yunkata chay chaypi chiki cablechu imatam pasaron cableta tipikurunchu manas kanchu kay Hospital San Miguel nisqanpa wawqillaykuna pallaykuna energía eléctrica. Hinaptinsi mientras directora nin chay concurso de danzas chaypaq ya kachun chay energía eléctrica nispa hospitalpañataq mana kanchu. Entonces paykunas tutayaypi tarikurullanku ñariki desde la dirección de Red Salud de San Miguel, mama Erika San Ceballos, payriki denunciakuchkanña imayna chay festival danza por aniversario de Red Salud chayman preferiykunku y chaynallataq total kay establecimiento de salud pañataq mana kanchu nispa hina chay internamente kayta ruwanakunku wawqillaykuna pallaykuna. Chaymi nichkani cablechu tipin, cortocircuitochu, chay chaypichu sachapas wichiykun chay hospitalman riqta huk lawninman riqqa normal no sé imaya chay pasakunpas, pero chayta riki investigananku manas kanchu achki nispam chaykamachkan. Anchañataq congresomanta rimaspaqa justo kay votomanta yuyarikunchá congresopis oficinamanta peleakunku wawqillaykuna pallaykuna. Congresopis oficinamanta peleakunku kay Harvey Colchagüpa oficinanchusmi, no sé mayqinpa oficinan yachay kay napa riki kay Casquitopa Aura Nacionpa paykunapas paykuna riki oficina vacío kasqa chayta kaypim ñuqayku kasaqku nispa riki yaykurun y chaynallataq Fuerza Popular manam ñuqaykupam kay oficinaqa nispa chay oficinatapas kitanakunku hasta policiapas hamusqaraqsi wawqillaykuna pallaykuna chaykunam kay congresopi pasakun. Chaynata hinalla kay congresomanta tukupananchikpaq kay congresomanta tukupachaykusunchik wawqillaykuna pallaykuna nispa ripuchakusunchik samachakusunchik waqtapachakusunchik kay desde el Aura Nación desde el Casquito Casquito Aura Nación paykuna ukumanta presentaykaramunku huk proyecto leyta chay Harvey Colchado nisqan penalización drástica a extorsionadores. Allin wawqillaykuna pallaykuna penalización drástica kachun chay extorsionadorkunapa, extorsionador agarrado, extorsionador que pague wawqillaykuna pallaykuna huchanmanta. Kunanqa extorsionadorkuna riki beneficiasqa kachkan leykunawan, así que ya se viene más proyectos, pero chay proyectollaraq ya aprobasqa kanan, aprobasqa kanan como caso de asistencia presencial chayqa allinsu ñuqamanta wawqillaykuna pallaykuna porque congresistakunapas llumpay ususuña rikurikururqa manaña llamkaq rirqakuñachu, incluso vacacionkunata ruwakuspa chaymanta participakamuqku solamente virtual, votos virtuales. Munasqankuta ruwakurqaku riki wawqillaykuna pallaykuna. Bien, a ver, kachkanraqchu willakuy avanza tukuchaykunanchikpi, ya son ya 9:17 de la noche. 17 de la noche, mamallay mama, horapas pasaron. Bueno, tukupayninman chayaykunchik wawqillaykuna pallaykuna, avanzarunchik riki achka willakuy montonakururqa, masraq kachkan willakuyqa, sino wakillan kaypi kachkan riki. Pero llaqtanchikmantam rimananchik karqa, horam ganaruwanchik. Llaqtanchikmanta chay rimana kachkanqa paqarinkuna riki timpuchata hunakuykuspanchik wawqillaykuna pallaykuna. Tukuykunña Rimariyninchik, Rimariyninchik, Informativo Regional. Uyariway sapa punchaw kay horata, kay wayra wasintakama, llatana kaq kamachikuynintakama. Kaypim rimasun tukuy rikchaq willakuykunata, llaqtanchikpata, Perú suyunchikpata, hinaspa huklawkunamantapas. Imam kaqta, mana pantachinakuspa. Chaynaqa lliw willanakuychik hinaspa kichaychik uyarinata uyariwanaykichikpaq. Tarcisio Quispe willarimusunkichik, chaynaqa qayakamuy, willakamuway utaq asuykamuy rimarinapaq.